Мария Христофорованы биһиги Россия дьылабыа дьонун ортотугар биллэр сахалартан медиа-бизнес эйгэтигэр маҥнайгыннан ситиһиилээх үлэни-хамнаһы төлкөлүү сылдьар салайааччы быһыытынан билэбит. Иһитиннэрии биллэрии электроннай көрүҥнэри баһылаабыт кэмигэр сахалыы-нууччалыы тылынан биэс хаһыат уонна түөрт сурунаал кумааҕыга оҥоһуллан тахсар уустук уонна тигинэс тэтимин тутан, намчы көрүҥэр сөбө суох хорсун тэрээһининэн өрөспүүбүлүкэ ырыынагар тахсыбыт Россия таһымыгар бэлиэтэммит урбаанньыт. Кини улахан суруналыыстыка эйгэтигэр эмискэ уонна бэйэтэ баарын биллэрэрдии чаҕылхайдык киирбитэ. Кинини кытта урут суох Леди СМИ күрэх, ааҕааччыны көҕүлүүр улахан бириистээх сурутуулар, үһү бииргэ, биэһи бииргэ сурутуу ньымата, суруналыыстар күргүөмүнэн ааҕааччыларын кытта сирэй көрсүһэр айаннара, онтон да атын кэнники сорох хаһыаттар эмиэ бэйэлэрин үлэлэригэр туһанан барбыт айар-тэрийэр үлэ саҥа көрүҥнэрэ баар буолбуттара. Мария Николаевна бэйэтэ тыа хаһаайыстыбатын институтун бүтэрбитэ, бу иннинэ бырабыыталыстыба эргин, депутат көмөлөһөөччүтүнэн, АЛРОСА компания пресс-секретарынан үлэлээбит үөрүйэхтээх этэ. Ситим медиа бөлөх тус аналын таһынан аны Саха сиригэр ыытыллар үгүс сонун тэрээһиннэри хамсатааччы быһыытынан эмиэ биллэр. Хомус, оһуокай, кымыс иһиитин чыпчаал рекордтара, оннооҕор аан дойдуга ордук улахан, тоҥоруллубут үүт рекорда, Арктика олохтоохторун түмэр тэрээһиннэр, эгэлгэ ис хоһоонноох төгүрүк остуоллар курдук дьон-сэргэ тоҕуоруһуулаах, дьоһуннаах санаа үллэстиилээх түһүлгэлэр эмиэ кини аатын кытта хаан уруу ситимнээхтэр. Тэрилтэ хонтуоратыгар үтүрүһэ кэккэлээбит харах халтарыйар билинии, биллии бэлиэлэрэ, наҕараадалар үксэ Россия таһымнаахтар. Бу үрдүк ситиһии улахан сыраттан кэлэрин, көмүс көлөһүн туоһута буоларын билэбит. Саха сиригэр национальнай бэчээт сайдыбытын, сайда турарын мэктиэтин быһыытынан көрөбүт. Ол эрээри Мария Христофорова аата бука бары билиниини нөҥүөлээн, Кыым хаһыат уотун-күөһүн күөдьүппүт өҥөтүнэн хойут да истиҥник ахтыллара буолуо. Саха норуотун үөрэхтииргэ, сайыннарарга тулхадыйбат суолтаны ылбыт өрөгөй талаан, ыар нүһэр да кэмнэргэ олохпут аргыһа буолбут, дьиэ аайы, хотон, хонуу аайы кэтэһиилээх кэпсээнньит буолбут Кыымы эрдэ төрөөбүт көлүөнэ хаһан баҕарар сылаастык ахтыаҕа. Арай тоҕуонус сылларга Кыым бу үтүмэн үтүөтэ-өҥөтө барыта умнуллан, уота-күөһэ умуллар турукка киирбитэ. Бырабыыталыстыба атын ааттаах саҥа хаһыаттары үбүлээбитэ. Кыым кыламныыр уотун булгуруйбат күүстээх санаатынан саха дьахталларыттан бастакы идэлээх суруналыыс, редактор Федора Петровна Егорова харааннаан бу сиртэн барыар диэри араҥаччылаан илдьэ сылдьыбыта. Мария Христофорова Кыымы сөргүтэр хамсаныытын бастаан Федора Петровна оҕолорун кытта кэпсэтэн, сөбүлэҥнэрин ылан баран сиэрдээхтик саҕалаабыта. Өр кэмҥэ хамнаһа суох бэчээт дьиэтигэр үлэлиир хосторуттан үтүрүллэн олорор кэллэктиипкэ «Эһиэхэ салайааччы буолуом этэ» диэн этиилээх кэлбитэ. Журналистика диэн эмиэ онтон айар эйгэ курдук олус көҥөс буоллаа дии. Эн была холобур идэтэ суох киһи дьэ идэлээх дьоҥҥо өссө салайааччы быһыытынан тылланан кэлэриҥ эмиэ бэйэтэ туспа хорсун быһыы курдук. Биһиэхэ үгэс буолбутунан хаһыат үлэһиттэрин редактор халайар. Кини эмиэ айар куттаах киһи буолуохтаах буоллаа Аттан мин тэрийээччи быһыытынан кэлбиппэр бастатан тутара кэлэр хамнас буруһун туруорсубуттара. Хамнас төлүүр буллаххына үлэлиибит, туох да туох диэн. Ол гынан баран мин таайарбынан ити туох диэххэ вершина айсберга былаабыллаа дибит да 2005 сыл күһүнүгэр биһиги народка тахсыбыппыт. Наһаа тымныы уонна эрдэ баҕайы кэлбит тымныы күһүн этэ. Онно биһиги Мэҥэ Хаҥаласка Титаник диэн хуруктаах автобуһунан тахсаммыт хас да бригаданан үллэстэммит хүбэ биир күн сылдьыбыппыт. Айыбыын, ыйыбыһа. Ыйыбыһа. Илин эҥэр дэриэбинэлэрин, улуустарын барыларын кэрийэн, дьону сэргэни кытта көрсөн, мин уопсайынан үлэбин социологическай опростан хаҕалаабытым. Бастаан. Бу тыа сирэ, тыа сиригэр олорор дьон тугу билиэхтэрин, көрүөхтэрин баҕаралларый диэн, тугу ааҕыахтарын баҕаралларый, тугу интэриэһиргииллэрий диэн боппуруостарынан сирдэтэммит, биһиги оннук опрос оҥороммут, наһаа элбэх үчүгэй сүбэлэри ылбыппыт бэйэбитигэр. Ол һырыыга бастаан бастакы командировкатыгар Иван Иванович Гаврильев илдьиспитэ. Оччолорго Кини хахаһырыгар үлэлиир этэ. Оччолорго кини культура министерствотыттан хахаһырыгар кэлэн хаҥа үлэлии сылдьар этэ. Выпускатын кэмигэр интириэһиргээн, көрө-истэ бара сылдьыбыта. Вот, Ол кэнниттэн кэлэн баран Өрөтөр буолбакка, оттон икки нэдиэлэ үлэтигэр үлэлээн баран кэлиэхтээх буоллаадьыбыт. Таһыкон быһыытынан өрөтөр буолбакка кэлэн биһиэхэ лоббааччы кым хаһыакка киирэн үллээбитинэн барбыта. Ол тугун ордук кэрэхсээбити дьэ холоор бырыбытастыба үбүлэнэрин хаһыатыгар үлэлиһи дьэ хөп курдук ти. Иван Иванович бит биһиэнэ олус ураты толкуйдаах киһи. Холобура кини оччолорго прагматичный буолан хаалыан да сөп этэ буоллаҕа дии. Ол гынан ону диэбэккэ кини хайдах эрэ хорсун быһаарыны ылынан биһиэхэ кэлэн үлэлээбитэ эрэ баар буолбута. Норуот хаһыатын дьэ халайааччыта буолан олороҥҥунан билигин хаһыат бу бэчээт былааһы кытта хайдах үлэлиэхтээх диэн санааҕа кэллиҥ? Бу сыллар тухары биһи норуот хаһыаппыт уустук кэмнэргэ холобура тыа хаһаайыстыбатын да боппуруоһа буолла, культура да боппуруоһа буолла, доруобуйа да харыстабыла буолла туох баарынан хуруйан кэллибит. Үчүгэй үчүгэй диэн, устугу устук диэн. Вот. Аҥаардастыы бу эрэ куһаҕан, оннук эрэ куһаҕан диир хатаммат дии саныыбын мин санаабар. Эн ханнык эрэ итэҕэстэри быһаҕастары кырдатар буллахына хайаан даҕаны ону тобулар, ону көннөрөр хуолу тобулаһатыахтааххын. Оччоҕунан бу кэпсэтиигэ былаас эмиэ кыттыахтаах буол норуот этиитэ эһиэхэ таххар буоллаа дии, норуот санаата. Кым хаһыат чэрчитинэн биһи ааҕааччыларбыт билэллэр, наһаа элбэх төгүрүк остуоллары уонна ааҕааччылары кытта көрсүһүүлэри тэрийэбит биһиги. Онтон даҕаны атын араас эйгэҕэ тэрээһиннэри ыытарбытын бары билэллэр. Ол курдук биһи төгүрүк остуолбутугар хайаан даҕаны былаас өттүттэн министерство да үлэһиттэрин, правительство да үлэһиттэрин хайаан да ыҥыраммыт кинилэр санааларын эмиэ истэбит. Хомойуох иһин хороҕор үчүгэй баайдык тэрээһиннэрбитигэр кыттаан, дьон санаатын-оноотун истээн баран, кумаахы оттон хурунан иин баран барааччылар гынан баран, мин кэтээн көрөрбүнэн ол олоххо киирбэт түгэннэрдээх. Бары чиновниктар оттон оннук булбатахтар, биһигини кытта оттон үлэлэһэр кэккэ халайааччылар куруутун бэйэлэрэ кытта ирдэһэллэр. Бу биһиги хайысхабытынан туох этиилэр киирэллэрий диэн, туох туох хаҥа санаалар, саҥа сүүрээннэр норуот өттүттэн баалларый диэн оннук интэриэһиргиир дьон эмиэ бааллар. Үлэһиттэргин төһө үүннүүгүнүй, тэһииннигиний, эбэтэр барытын көрүгэр хөп түбэһэр курдук үлэлииллэр дуо? Биһи кэпсэтиибитин журналистар айар куттаах дьоннор диэнтэн хаалаатыбыт. Кырдьык, бу сыллар тухары оттон мин көрөн кэлбиппинэн Журналистар наһаа күн аайы хасыатта киэһээҥҥэ диэри кинилэри ыйар-кэрдэр, маннык гын, оннук хуруй, маны хуруйума, маны гыныма диэн хаамай сөбүлээбэт өрүттэрэ быһыылаах. Журналист үлэтэ көҥүлү ирдиир. Биһи журналистарбыт бары ааттаах-суоллаах дьоннор. Бу Нина Моисеевна Герасимова да буолун, Владимир Николаевич Степанов, Иван Иванович Гаврильев, Татьяна Захарова-Лоһуура, Арчылан, Афанасий Гуринов, Петр Прокопьевич Иванов, Байдам журнал редактора, Егор Николаев, Хатан журнал редактора. Оннук дьоннору хайдах эн таптаабыккынан дьаһайыаххыный? Хайдах даҕаны дьаһайар кыаҕын суох. Оттон кэпсэтэн, наада буллаҕына албыннаһан, оттон хайда эрэ бэйэҥ тылга киллэрэн, оннук эрэ ньымаларынан үлэлиир кыах баар. Биир хаһыаппыт холобур нэдиэлэ аайы тахсар. Тахсыбыта уонтан тахха сыл буолла. Ото ол тухары араас түгэннэр бааллар этэ даҕаны биһиги оттон хайда эрэ тыл тылбытыгар киирсэн, бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, өйөнсөн кэллибит. Үпкүт хаччыгытын бир дьон сурутуутуттан олус тутулуктаах буолла. Дьэ сурутуу хайда барарыттан. Онно бу билиҥҥи киһи хаһыат ис хоһоонугар эрэ умсугуйан хурутар да эбэтэр бу эһиги араас тэрээһиннэри ыытаҕыт. Биһи ааҕааччыларбыт бары билэллэр, биһиги хурутааччыларбытын олус көҕүлээн кэллибит быһыллар тухары. Хүрбэттэн тахха hүүлээх хуруту ыттыбыт. Урут оттон кризис иннинэ Сентай трактордарга тиийэ, Жигули массыынаҕа тиийэ оонньотор этибит. Оттон ол биллэн турар биһиги соҕотох бэйэбит эрэ кыахпытынан эрэ булбакка спонсордар да көстөллөр, бииргэ үлэлэһэр биһигини өйүүр да тэрилтэлэр, урбаанньыттар көстөллөр. Ол иһин кинилэр өҥөлөрүнэн биһиги оннук биһиги сурутааччыларбытын өйөөн кэллибит. Билиҥҥи турукпутунан олус устук күн-дьыл үүннэ диэн билиниэххэ наада. Былырыыҥҥыттан ыла хаҕалаан почта өҥөтүн тарыыба быдан биһиги редакциябыт сыанабытынааҕар үрдээтэ. Ол биһиэхэ улахан кыһалҕаҕа кубулуйда да диэх. Ол аата хаһыат таһаарыытындааҕар таһыыта ордук. Таһыыта ордук хуолталанна диэн көрөбүн мин. Аха, ол иһин бу соторутааҕыта Москва куоракка улахан журналистар уонна хаһыаты, журналы тарҕатар тэрилтэ мунньаҕар журналисты газет служанки почты России диэн. Ото журналистар почта кулуттара диэн этии оҥордум улахан. Аха. Ону бары хорохторго хоһуччу да буолла быһылаах. Поеһынан иэн таһаллара болу дибатта. Тимир суол баар сиригэр поеһынан таһаллар үчүгэй уоллаах истээх регионнарга массыынанан тиэйэллэр. Ол тарыыба быдан чэпчэки буоллаҕа. Биһиэхэ холобура ыраах хоту сытар улуустарга авиациянан эрэ тиэрдиллэр. Ол иһин оттон бүгүҥҥү турукпутунан көрдөхпүтүнэ дьиҥнээхтии бу журналистар биһиги почта кулуутугар кубулуйан эрэбит. Оннук эбитти. Онтон Москва дьибиккэ дылы эһиги федеральнай таһымҥа наһаа элбэх наҕараадаҕа тигистигитти. Олортон дьаһаамай күндүлэрэ диэн баар дуу эбэтэр дьэ бары тэҥнэр дуу? Атын хаамай күндүбүт диэн биһиэхэ тиражпыт туоһу табыллаҕа 2009 сылтан хаҕалаан национальный тиражный служба диэн бар. Онно биһи чилиэммит хас сыл аайы биһиги тиражный аудит ааһабыт. Вот эти аудиторскай бэрэбиэркэйин диэн баарын истэргит буолуо. Ол курдук олох кытаанах проверканы ааһабыт. Ол иһин бүгүҥҥү турукпутунан хүрбэ 5000 тираһынан тахсар кыым хаһыаппыт чахчы чиэһинэй тираж. Хака киһитэ олус мындыр өйдөөх дии саныыбын сөп. Кини ото бу WhatsApp уонна интернет биллэр буоллаҕа диит хонуннарынан эрэ диэбиккэ дылы. Араас кыра биллэриилэринэн, хонуннарынан муҥурданар буоллаҕына хака киһитэ аналитиканы ааҕан баҕарар. Хака киһитэ дириҥ ис хоһоонноох материалларга охтор. Былыр-былыргыттан оннук ураты харах. Былыр-былыргыттан оннук. Аха, онну биһи махтаныах эрэ тустаахпыт. Биһиги оннук менталитеттаахпытыгар уонна хака киһитэ оннук эрэ буолан хайдар уонна бу күн сиригэр норуот быһыытынан хааларын оннук эрэ хуолуту тустаҕына ол хитиһиллиэн сөп. Холобур, Татарстаҥҥа түөттэн тахха миллион татаар олорор буолла. Бу уопсайынан кини аан дойду үрдүнэн тарҕаммыт норуоттар. Былырыын биһиги татар Акчарлак диэн хаһыатын кыайаммыт тираж рекорд года диэн буолла кым хаһыат Мин бэйэм даҕаны сөҕөбүн. Уһулуччу ыһылларбытыгар холобура күрүлгэн журнал тираһа 12 тыһыынча тиийэ сылдьыбыта. Байдам журнал 9-10 тыһыынчаҕа тиийэ сылдьыбыта. Кыым хаһыат 35 тыһыынчаҕа тиийэ сылдьыбыта. Билиҥҥи турукпутунан үксэ мин санаабар норуот ыарахан сыанаҕа хуртар кыаҕа суоҕуттан билигин биһиги тиражтарбыт түһэллэр дии саныыбын. 2014 сылга диэри государство өйөбүлүнэн почта тарифтарын тутан олорбута үрдэппэккэ. Ол иһин биһиги хайдар уонна уопсайынан үлэһиттэрбитин да өйүүр уонна үлэбитин даҕаны кэҥэтэр кыах толору баар этэ. Бу бүтэһик 2-3 сыл иһигэр биһиги олус охсуулаах кэмнэри туораатыбыт дии саныыбын. Тоҕо эрэ мин мантан ынтах өссө куһаҕан буолуо, өссө мөлтөх буолуо диэн санааҕа ылларыахпын олох баҕарбаппын. Билигин биһиги наһаа бары турунаммыт, араас атын ньымалары туһанаммыт. Быйыл холобура биһиги олох хаһан даҕаны оҥорботох чэпчэтиибитин оҥорон олоробут. Ааҕааччыларбыт туһугар бу оттон үксэ кинилэр почта эрэ өҥөтүн төлөөн олороллор. Быйылгы сурутуубутугар 60 бырыһыаннаах чэпчэтии биллэрдибит. Ол аата биһиги ол 60 бырыһыан хуотугар ылбат дохуоппутун атын ньымаларынан толоруохтаахпыт. Ол аата биһиги үлэбит хайысхаларын кэҥэтиэхтээхпит, араас атын эйгэлэри баһылыахтаахпыт уонна дьоммутун атыннык үлэлииргэ хаҥалыы ырыынак условиятыгар уонна ырыынак ирдэбилигэр хөп түбэһэргэ өйүөхпүтүн уонна үлэлэтиэхпитин наада. Саха кыыма, саҕар кыыма сайдыы суолун сырдаппыта. Саха кыыма санаа күүһэ, кырдьык тыла. бар дьон тыына, оһох уота кыымнаах буоллун, саха ыала кыымнаах буоллун. Кыым хаһыакка сүрүннээн эдэр дьон үлэлиибит, дьон-сэргэ кэрэхсэбилин таба тутуһарга дьулуһабыт. Бэлэм буол плюс хаһыат уонна Хатан сурунаал инники күөҥҥэ сылдьар биир бастыҥ таһаарыылар буолабыт. Биһиги сорукпут диэн бу ааҕар көлүөнэни иитии буолар. Күтүр үрдүк хайаттан күнүн-түүнүн күрүлээн, көҥүл сүүрүк кутуллан, кыынньар көмүс күрүлгэн, чымаан чаҕыл санааттан чаҕылҕанныы саҕыллан, ырыа-хоһоон суруллар, ыраас уулуу суккуллар. Ааҕааччыга уу курдук абыраллаах буолуохтун, күрүлгэннии дьоһуннук кэрэхсэттин куруутун. Күндү ааҕааччы, эн бу биһиги күрүлгэммит биир таммаҕа буолуоххун баҕарабыт. Тэн ханаҕар Ил Дархан эти хаһыаттары тоҕо босхо гынна? Билиҥҥи уустук кэмҥэ хайаан даҕаны былаас норуокка чугас буолуохтаах. Норуокка бэйэтин быһаарыныыларын, бэйэтин толкуйун хайаан даҕаны тиэрдиэх тустаах. Ол онон сирдэтэн оттон биһиэхэ ити судаарыстыбаны икки хаһыаппыт Саха сирэ уонна Якутия хаһыат босхо тарҕанар буоллулар. Бастаан ити биһиэхэ барыбытыгар даҕаны соһуччу быһаарыныы этэ. Билигин холобур ити сыл аҥаар ааспытын кэннэ биһиги холобур биир идэлээхтэрим Арчылан холобур этэринэн бу художественный хаһыат босхо кэлэр буолбутунан хибэстэн дьон онтон ордоруммут хаччынан күн хаһыаты хурутуохтаах дьон. Оттон арая егин бу босхо таххар хаһыаты халая бар диэтиннэр. О, уустук вопрос. Дьиҥинэн үлэттэн куттамаппын эрээри мин босхону утарабын ээ. Ол гынан баран хайдах эрэ ньымаларынан, хайдах эрэ кыах үөскэтэн сотору кэминэн итини үөрэ-көтө хаччыга хурутар оҥоруохха сөп этэ дии саныыбын. Өссө дьиҥнээх менеджер этиитэ диэн курдук эбитэ. Дьон сэргэ бу хаха норуотун аатыгар хуолугар даҕаны республика имиджигэр даҕаны улаханнык үлэлээтигит. Холобур ити Гиннес оһуохайа да буоллун иҥин. Ону хайдары тоҕо үһүгүн олорбоккун диэн эмиэ санаа киирэн кэлиэн сөп курдук дьыбат да. Гиннестер холобура мин өйбөр көтөн түспэтэхтэрэ диэн ото чиэһинэйдик билинэбин. Ити уопсайынан норуот туруорсуутунан барты үөскээбитэ. 2011 сылга биһиги аан дойдутааҕы хомусчуттар конгресстарын ыыппыппыт дии. Ону билэмниир үлэ чэрчитинэн биһиги олус элбэх айар дьону кытта көрсүһэн, алтыһан, хомусчуттар бөҕөнү кытта үлэлэһэн, ол биһиги форуммут да былаанын буолбакка, кинини культурный программатыгар олох ыкса кыттыһан иин үлээбиппитигэр биир көрсүһүүгэ оннук ханаа этиллибитэ. Биһи тоҕо биир хиргин наһаа элбэх бу именно хомуска үгүрүйээччи хомуһу хомуһу хатаан тыаһатааччы дьону түммэппитий диэн. Оннук онон оннук ханаанан халайтараммыт биһиги ити Гиннес рекордугар киирбиппит. Дьэ онтон дьон хайдах эрэ түмсэ түһэн, үөрэн-көтөн, сүргэтик көтөҕүллэн, 2012 сыллаахы 15 тыһыынчаттан тахха киһилээх оһуохай рекордун олохтообуппут. Дьэ, оннук этэ дьэ. Онтукпутун билигин оннук кыттыбыт дьоннор билиҥҥээҥҥи диэри олус үчүгэйдик уонна сылаастык ханыыллар. Бүгүҥҥү күннээҕи биһиги норуоппут киэн туттуута диэн курдук. 2014 сылга биһиги кымыс рекордун олохтуурга көмөлөспүппүт. Оттон ити үлэ барта Дьокуускай куорат управлениетын культуратын управлениета күүскэ үлэлэспитэ. Ото дьон сэргэтин идея биэрэр гына олоххо киллэриэххэ диэтэххэ кытаанаҕа. Инне эн ылсыһан иһэҕин дии. Оттон биһиги ол туһугар баар буоллахпыт дии. Биһиги именно бу норуот норуот туруорсарын, норуот баҕа санаатын олоххо киллэрбэтэхпитинэ туох туһугар үлэлиэхтээхпит өссө. Дии. Онтон билигин бу кым хаһыакка хуруппуттар эбэтэр бу туохха эһиги атын таһаарыыларгар хуруппуттар саха итэҕэлин дьиэтигэр ол тутуллуутугар кыттыһаҕыт диэн курдук санааны тарҕата сылдьаҕыт. Ити хайдаҕай тугуй дьэ? Ити эмиэ биһиги ааҕааччыларбыт этиилэрэ. Ыччаппыт кэскиллээх буоларын туһугар биһиги итэҕэллээх буолуохтаахпыт дии саныыбын. Хайаан даҕаны норуот быһыытынан уонна уопсайынан биһиги өбүгэлэрбит үгэстэрин үксэтэн, тэниттэн уонна кинилэр өйдөбүллэринэн олорор норуот буоллахпытына, хайаан даҕаны биһиги итэҕэлбитин өрө тутуохтаахпыт. Ити дьыаланы биһи олох күүскэ өйөөтүбүт. Онон төһө даҕаны ыарахан күннэр дьыллар үүммүттэрин иһин биһиги итинтикпитин хайаан даҕаны тиһэҕэр тиэрдиэхпит. Мин Дьокуускай куорат общественнай палаататыгар председатели холбуйааччынан үлэлиибин. Онно эмиэ куорат олохтоохторо кытта туруорсаллар ити боппуруоһу. Холобура биһиэхэ Дьокуускай куоракка мечеть да баар, церковь да баар, дацан кытта туттулар. Ото биһи хахабыт айыытын дьиэтэ тоҕо буох буолуохтааҕый? Урааҥхай саха дьоно 95 сыл устата саха норуотун кытта түһүүнү-тахсыыны, үөрүүнү-хомолтону тэбис-тэҥҥэ үллэстибит баар-суох кыым хаһыппытыгар суруттарыаххайыҥ. Дьокуускай куоракка Хотой Айыы дьиэтэ тутулларыгар күүс-көмө буолуоххайыҥ. Кыым саха тыллаахха тыын! Чиэһинэйдик билинэр буоллахха, мин наһаа улаханнык айыыһыта суох киһи буоллаҕым дии да дьиҥинэн. Ол да буоллар мин көрүүбүнэн уонна өйдөбүлбүнэн Айыы дьиэтэ барыларын түмэ тардыахтаах. Эн ханнык эрэ үөрэҕи талкалыыгын, эн ким эрэ тугун тутуһаҕын, ким эрэ үгүрүйээччитэ буолаҕын диэн. Оннук хайдыы хайа хайдах даҕаны буолуохтаах. Ол аата итэҕэлгэ үлэлээччилэри кытта түмэр дьиэ курдук буолуохтаах да? Оттон ол ыйыһыттарбытын түмтэхпитинэ норуоту кытта түмэр буоллахпыт. Эн бэйэҥ хөбүлүүр эҥин рубрикалардааххын дуу, эбэтэр ханнык эрэ маннык ыстатыйалары, балаһалары иҥин ордук хэҥээрэр иҥин тугуҥ баар бу таһаарар көрүҥнэргиттэн? Кыым хаһыат этэр буллахха, мин хөбүлүүр рубрикам ааҕааччы суруга диэн. Ити биир балаһаны биһиэхэ ааҕааччылар бу суруктар тахсааччылар. Хороҕор олус соһуччу да буолааччы, хороҕор ким эрэ үөрүүтүн үллэстэр хуруга буолааччы, ким эрэ хомолтотун үллэстэр хуруга буолааччы. Биирдэ ити Сайсары күөл туһунан олус үчүгэй дириҥ ис хоһоонноох хурук киирбитин өйдүүбүн. Мин бэйэм отто Дьокуускай куоракка Сайсаар оройуонугар төрөөн, үөскээн, улаатан улааппыт киһи буоларым быһыытынан ото ити күөл тула оҕо сааһым астаҕа дии. Кыдьы биһи ити ытыктанар сирбитигэр урапты болҕомто уонна ураты сыһыан ирдэммитэ ыраатта эрээри, толору ити кыах бэриллибэккэ турар. Дети Азии туһунан. Вот. Ото холобур ити Дети Азияны киһи барта таптаабытынан хайыр дии быһаарарбыт. Биир наһаа мудрый киһи хуруйан турардаах. Итирдик эрэ тэрээһиннэринэн итирдик тэрээһиннэргэ тирэнэн биһи республикабыт сайынна диэн. Мен ааҕааччылар хуруктарыттан маннык ардыгар соһуйар, ардыгар бу бэйэҥ санааҕын бигэргэтэр игин туохтары түгэннэр булан ылар буоллаан дии. Үксүн идеялар. Ити бар. Эн уча оскуола үөрэммит игин киһи буоллаан дии, оннук улааппыккын холобур. Онтон билигин дьаһаха хаамай улахан бу тиражтаах эҥин бэчээтин халайан олороҥҥун дьэ. Төрөөбүт тыл суолтата диэн хайдах эбит диэҥҥин оннук бу тыл туһунан туох санааларга кэллиҥ? Мин үлэбэр махтаныах тустаахпын. Бу үлэм, эйгэм, бииргэ биир идэлээхтэрим кинилэр өҥөлөрүнэн мин оту бу хахым тылын өрө тутар киһи буоларга улааттым диэхпин баҕарабын. Холобур, бу биһи соторутааҕыта стратегиябытын барыырыттыбыт дии. 2030 сылга диэри бу хахабыт сирэ хайдах хайдыахтааҕын туһунан улахан оттон үлэ хурулунна, стратегия бөҕө ылыллаары сылдьар. Но хомойуох иһин, онно бу именно хаха тылын кэскилин туһунан уонна хаха тыллаах эйгэ хайдыытын туһунан киирбэтэҕин бэлиэтии көрөммүт, этии киириэммит Ил Түмэҥҥэ төгүрүк остуол тэрийэн турардаахпыт. Бу биһи стратегия билигин Москваҕа араас тэрилтэлэргэ согласование барар буоллаҕа. Дикинлэри кытта дьүөрэлэһэн иһин биһи Россияҕа баарбытынан хибээстээн, хайаан даҕаны Россия хайдыытын кытта дьүөрэлэһиэхтээх буоллаҕа дии хаха сирин хайдыыта. Ол кэлбитин кэннэ манна Ил Түмэҥҥэ сокуон быһыытынан чочуллан тахсарыгар хайаан даҕаны оннук этии чопчу уонна достойнай миэстэни ылыа диэн эрэллээхпин мин. Тыл тыыннаах буоллаҕына норуот тыыннаах буолар. Өскө биһиги олоҥхолоҕунан олорор буоллубут ээ. Онно былаанан дьайан бу кэрэни, тапталы, дьолу түстүүр туйаарыма куо буоларга дьулуһуоҥ этэ да эбэтэр бу дьэ саха саргытын туһугар үҥүү батас тутан киирсэр дьэ кыргыһыга миинньэр кыһыл буолураттаах кыыс ньургун буолуоххун баҕарыаҥ этэ дуо? Мин холобура айылҕа аналынан туйарыма буолуохпун олус баҕарабын. Гынан баран ханнык дьахтар баҕарбатай диэн ханнык дьахтар баҕарбатай. Ол гынан баран оттон үлэм да хайысхатынан олох тэрдэбилинэн араас буоллаҕа Ньургун да буоларгар тиийэҕин. Тиийэҕин. Күндү Саха сирин олохтооҕо, эн төрөөбүт тылыҥ Дьиэ кэргэнтэн саҕалаан харыстанарыгар, сахалыы саҥа сатарыырыгар, сахалыы санаа туругурарыгар көмөҕүн сахалыы бэчээккэ сурутууттан саҕалаа. Ситим быйылгы курдук хаһан да оҥоро илик чэпчэтиитинэн туһан. Оһох уота кыымнаах буоллун, саха ыала кыымнаах буоллун. Спорт Якутии вдохновит на новые свершения. Подпишись.